Head kolleegid, lugupeetud proua peaminister. Nüüd ma saangi nüüd oma ettekande formuleerida niiviisi, et kaadri sõjaväelasena võtke lihtsalt seda kui minu sõjalist nõuannet, et kindlasti kaitseväe juhataja ja teised kaadri sõjaväelased annavad teile oma nõuandeid. Ma võtaks ka selle vabaduse, et annaks nüüd oma ka siin. Et mida siis ma teie asemel teeks või mida ma käsiks kaitseministeeriumil ja juhatajal teha, et kaudtule võimekust parandada. No, kõigepealt vaatame positiivse poole pealt seda, et nüüd diviisi meil tekib pika laskeulatusega kaudtule pataljon, kus on siis nii mitmikraketiheitjad kui ka varitseva õhuründemoona siis kasutavad patareid. Neid siis saab seal olema kokku 3 patareid ja see annab meile täiesti uue võimekus, et me võime lasta kas 70 kilometrit või 300 kilometrit, siis olenevalt raketide laske kaugusest, mis me saame. Ja siin me saame ka liitlaste abi kasutada tulejuhtimisel, sest endal meil päris seda võimekust ei ole. Et need arengud on kõik väga positiivsed, aga need realiseeruvad aastaks 2025-2026, ehk siis nende realiseerumine võtab aega. Aga see võimekus ei asenda meil nagu otsest kaudtule võimekust, mis meil on vaja nende rindel võitlevate üksuste toetamiseks. Ja siin on meil siis selline kriitiline miinimum, millest lähtuda on 4 pataljoni suurust üksust. Et 2 üksust siis brigaadis ja 2 üksust diviisis. Et kui me vaatame nüüd brigaadi suurtükiväge, siis ka siin 2026. aastaks me jõuame sinna, kus me saame siis need 2 pataljoni täiskomplekteeritud. Praegu meil on seal tegelikult 2 miinusega pataljoni, ehk siis kummaski pataljonis on 12 relvasüsteemi. No, hea seegi, et see on teatud risk, aga me kõik loodame, et sellel aastal või järgmisel aastal midagi otsest sõjalist meil ei juhtu, et me saaksime selle parandatud. Et sel juhul me saame siin siis 2 kaudtule üksust, siis brigaadi tasemel ühe pataljoni kumbagi brigaadi ja need relvasüsteemid lasevad siis meile 40 kilometri kaugusele, kuhu me suudame ise ka tuld juhtida. Hea kolleeg, palun rääkige mikrofonile natuke lähemal, et siis kolleegid kuulevad paremini. Nüüd on palju paremini kuulda, aga palun Leo Kunnas. Pean seda dialoogi proua peaministriga, siis tal on tähtis see, et tema kuuleks. Nüüd, mis on murekoht, on diviisi suurtükivägi. Ja siin põhimõtteliselt oleks õige otsus hankida siin ratassuurtükid. Ja neid peaks olema siin 2 pataljoni. Ehk siis sel juhul diviisi moodustuks rügement, kus on siis üks pika laskeulatusega suurtükiväe pataljon, kus ongi siis haimarsid ja mitmik või parandan varitsev õhuründemoon. Ja siin oleks siis 2 pataljoni nende samade siis liikuv suurtükkidega, mis siis liiguvad ratastel, mitte roomikutel. Ja põhimõtteliselt tegelikult need hankeprotsessid me peaks käivitama, ma kasutaks sõna viivitamata ja tegema neid otsuseid tegelikult enne järgmise aasta ressi, et me saaksime siin edasi minna, sest kui me teeme need otsused, see ajamäär, mis me läheb, ongi 3-4 aastat, et kui me teeme need otsused, siis me selle võime saame tegelikult aastaks 27-28 kõige varasemalt. Ja me ei tohiks lükata seda kümnendi lõppu, sest see ebatasakaal, tasakaalu puudumine just kaardule üksuste osas on suur. Et need otsused tegelikult me peaksime diviisi suurtükiväe osas tegema suhteliselt kiiresti. Ja minu sõbralik soovitus on, et me neid ka teeks, kui ka see kutsuks esile kaitsekulude teatud suurenemise lähiaastatel seetõttu veel. Nüüd edasi 120 miinipildujad, et kui me mehaniseerime nüüd mõlemad jalaväebrigaadid, ehk siis teine jalaväebrigaad muutub ka mehaniseerituks, kui me saame sinna liikursuurtükid ja nüüd soomukid, et siis on ju mõistlik ka, et miinipildujad ei oleks seal järelveetavad, vaid need me saaks ka panna masinatele, ehk siis neil oleks samasugune manevõrdusvõime nagu siis nende pataljoni muudel üksustel. Et ka see küsimus on oluline ja tähtis. Ja siin peaks ka otsused tegelikult lähiajal ära tegema, et kui me saame kõik selle nüüd tehtud, siis meil kokku kaardule relvasüsteeme riigis
on umbes 200 ja me oleksime siis soomlastega umbes samas proportsioonis, et siis omada piisavalt iseseisvat sõjalist kaitsevõimet. Et siin loomulikult liitlased meid abistavad ja toovad siia ka üksusi, aga diviisi moodustamine tähendabki seda, et meil ka endal peab see võimekus olema suurem. Ja ikkagi arvestus on see, et kui sõjategevus läheb natukenegi pikemaks, ehk siis umbes 30-40 päeva jooksul umbes pooled süsteemid lüüakse meil rivist välja, ükskõik kui hästi me ka ei sõdiks. Et Ukrainas me näeme ka seda. Ja noh, laskemoon loomulikult, et laskemoona varusid me tegime õigel ajal need otsused, et need suurendame ja sellega tuleb jätkata. Aga siin oleks ka võib-olla selge kaalumise koht, et kas me suudaks ise lõhkeainet toota ja kas me ise ka suudaks toota 155 milliseid mürske ja 122 milliseid, siis parandan 120 milliseid miinipilduja miine ja ka 81 milliseid miinipilduja miine. Et kui me suudame lõhkeainet toota, siis me suudame tegelikult ka toota nii tankitõrjemiine kui jalaväemiine. Et meil on ka ju vaja tankitõrjemiinid veel asendada, mis me andsime ära, et seetõttu need kogused ikkagi on juba nii suured, et lõhkeaine tootmine tasuks meil endal ka ära ja see teisest küljest elavdaks meil majandust, et tegelikult noh, nii nagu Venemaa majandus osalt kasvab tänu sõjalistele kulutustele ja tellimistele, ma ei pea nüüd silmas, et me siin kopeeriks Venemaad, aga tegelikult ka sõjamajanduse osa ja kaitsetööstuse osa majanduses tegelikult ei saa alahinnata, eriti kus meil majandus tegelikult vajab nagu mingit positiivset tõuget siin. Et see oleks minu sõjaline nõuanne teile, et teha siis need diviisi suurtikeväe otsused suhteliselt kiiresti, sest kui see otsus teha, me jõuame 4-5 aasta pärast selle tulemuseni ja mitte lükata neid kümnendi lõppu, sest lihtsalt olukord on lihtsalt liiga ohtlik. Ja ka siis need samad järelveetavate miinipildujate asemel siis veokitel miinipiildujad brigaadi jalaväe pataljonidesse. Et tulejuhtimissüsteem meil areneb ja loomulikult me kasutame ka siin liitlaste süsteeme põhimõtteliselt pikema distantsi taha laskmiseks. Et see oleks minu poolt kõik, et jah, me peame Ukrainat toetama, aga sama päev esimene küsimus, mul oli kantsler Kusti Salmin, võtsin telefoni küsin, Kusti, kus on sinu asendusplaan? Aga noh, see asendusplaan ei sõltu ka ju rahastamise tõttu ainult kantslerist või ministrist, vaid eelkõige teist. Tänan.